Posibilidade eis-padre Richard Daschbach, kondenadu ba kazu abuzu seksuál iha RAEOA, hetan indultu. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, submete ona lista prizioneiru balun ba Xefe Estadu atu fó indultu no komutasaun pena iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia. Governante ne'e informa, prizioneiru na'in 38 mak tama lista atu hetan indultu no komutasaun pena no posibilidade inklui mós eis-padre Richard Daschbach. Bom, kona-ba komutasaun pena no mós indultu, ha'u hanesan ministru hato'o ona mai iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, liuhusi Sua Exelénsia Prezidente, Primeiru-Ministru, hato'o ona mai Prezidente da Repúblika, i ami hato'o ona, i ami sei konklui buat balu hodi bele hato'o mai iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, i Prezidente da Repúblika sei hola desizaun, tanba ida-ne'e kabe ba iha indultu no mós komutasaun de pena, ne'e kabe ba iha kompeténsia Prezidente da Repúblika, i konforme benefisiáriu sira-ninia relatóriu ne'ebé mai husi sira-nia família, ou mai husi prizaun, ou mai husi entidade nakait, konforme ita-nia lei indultu no mós ba iha komutasaun pena. Bom, ita iha por volta de 38 listas ne'ebé iha ne'ebá. Pode ser inklui mós iha padre, ita bele haree, maibé iha por volta de 38 pessoas ke rekluzus ne'ebé merese atu bele hetan indultu no mós komutasaun pena. Maibé ne'e kompeténsia dala ida tan, ne'e kompeténsia Sua Exelénsia Prezidente ninian, ami apenas providensia de'it. Ministru katak eis-padre mós bele hetan. Bom, se nia kondenadu, nia preenxe rekizitu sira, karik nia idade avansadu, entaun ita labele halo pena de perpétua, ne'e? Prizaun perpétua ba iha, ne'e Prezidente iha hanoin rasik kona-ba ida-ne'e, ita fó lista sira-ne'e, la'ós atu saida, mas Prezidente ou Primeiru-Ministru ou xefe governu pondera ba buat hotu-hotu ne'ebé mai husi preokupasoens sosiedade i ninia, kada rekluzu ida ninia kondisoens, ninia komportamentu sira. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika mós deklara katak indultu no komutasaun pena ba tinan ne'e prioridade liu ba ema ne'ebé idade avansadu no kondisaun saúde moras. Enkuantu tuir lei ne'ebé mak iha, prizioneiru sira ne'ebé laiha direitu atu hetan indultu no komutasaun pena mak sira ne'ebé kondenadu ba kazu krime terrorizmu, krime kontra ema nia vida, korrupsaun, pekulatu, brankeamentu kapitál, enrikesimentu ilejítimu, tráfiku umanu no tráfiku arma. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.